watu wawa Mr. Shop Speaker. Oh, sorry, Mr. Shopkeeper. Zabwino? Yes, munthu wankulu. Mwaso watu. Takulandirani. Mutigula chani? Bwana, inetu ndabwera pa shop pano. Chimene ndikufuna njoti ndizitayisa nthawi basi. Kumacheza nanu komanso aliyense amene azibwera eti ndizimugulira katundu. Zimene zizi ndikupanga chifukwa chonena kuti akulu ndimayembekezera kuti ndikagulisa foja ndipeza 150 yokha koma ayi ndapeza 500 chakuti nde basi ndi chimwemwe aliyense amene azibwera ndizimugulira katundu. Oh, zomwe zinakusowesane. Ndosamanga nyumba bwanyi muchoke pa rent paja. Akulu inetu pa rent sindizachoka chifukwa akulu pa rent eti ubwino wake ndionena kuti nyumba ikakubowa umatha kutuluka kukalowa nyumba ina. Pamene nyumbayo ngati ili yako ndikayamba kukubowa basi tumankhamo mwemo mpaka kaletu. Ine pa rent ndizakhalapo moyo wanga wonse. Koma akulu ndachibwana kwambiri. Okay. Ndemwati mufuna muzigulira anthu? Yambani ndineyo ndigulireni. Koma akulu inu ndinosekesa eti. Mufuna mujeza mu shop yanu yomwe? Okay, anza bwino ndikhoza kugulirani. Okay, tipange chonchi bwa. Ineyo ndi Zibwezi ziwiri. Yasinta ndi Josephine. Bwanyi ndiwayitana abwera adzatenge katundu wa 5,000 kwacha aliyense. Zibwezi zanu mwanjira ina azilamu anga. Palibe kanthu. Mwapasi katundu wa 50,000 kwacha aliyense. Aziwe kuti inuyo ndinu weni. Eyetu osadandaula ndilipo mpano. Apo ndewa ithatu mbali. Zikatero ndazi ndikona kwambiri. Koma chonde akazanga komanso abusa asadziwe zankhani. Osadandaula sindingaulule endi kuti mwina ningokuuza eti akaza kwaja ndine sitimalankhulana sikutiso tinayambana ayi basi timangodusana abusa kwaja sikutiso tinayambana koma basi timangodusana ndeya sikuti ningauze osadandaula ndimasunga chinsisi. Okay, ndi apapa ndikwalembera ma text kuti abwere koma alisi abwera munthawi yake. Yasintabwera pano Josephine after 30 minutes kuti iwo osasadziwane udziwa kale. Osadandaula akulu alembereni basi abwera azatenge katundu aliyense mumpakirire katundu wa 50,000 wina 50 komanso mukhoza kungoyika 80,000 wina katundu wa 80,000 winanso 80,000 basi aziwe kunena kuti inuyo mmacheza ndi anthu odziwika. Of course sikuti munditchulayi angoona ngati kuti inuyo basi yetu tapangani zimenezo. Mbambande ndi shopu ithatu imene ndi deal bwana. Mawa ndikaodaso katundu dzasika shopu imene. Mukatero mupanga phindu lochuluka. Osadandaula aya ndilipita zimenezo ineyo ndili panjapa akabwera basi muwapasa choncho yetu. Tionana ndili panjapa ineyo. Yes, wachita bwino bwera ansanga. Katundu wako ndi amene wa 80,000 kwacha. Kuti iwenso umve kukoma kwa chikondi changa. Zikomo ndathokoza. That's why I love you. Zikatha ndibweranso next week. Osadanda sinyorita. I love you. I will call you to come anytime. Tapangani like inu. Tapangani subscribe kuti ma video azikupezani mosavuta. Timakunyadirani. Nde ankolo basi tu ine ndapita chifukwa apapa ndikuona ngati kuti ndatopa ndifuna ndikagone. Tionana. Ndeso pano tipanga bwanji za deal yathu. Chifukwa osabwera atengaka. Deal yake iti. Iwe mesa amene amabwera aja ndi ma girlfriends yako zibwezi zako zimene zija nde ine chikundikhuza ndi chani? Amweni, tagwizana bwinobwino kuti mulipira ndiwapatse katundu wa 80,000 kwacha aliyense. Mpaka shopu yonse katundu watha. Amwene, mwateromo mwapasa zibwezi zanu. Pamene pajande kuti akufirani inuyo akuonani kuti inuyo ni mamuna osamala mamuna wabwino. Ndi ine chimene chikundikhuza ndi chani? Mese mwapanga nkomya. Akulu, musapange zoti nkhani mpaka ikafike ku polisi. Chonde. Nde apolisi ziyakhuza chifukwa chani? Okay, no problem. Komano nkhani isanafike ku polisi iyambe yadusira kwa akazanu. Abusa anu aidziwaso paja ndinu mkulu wa mpingo ndipo nkhani idusiranso kwa mfumu chifukwa nsikana wina uja ndi mwana wawo ndikumudziwa komanso ayoneko adziwa chifukwa inuyo muli zaka 40 koma mukuchita chibwezi ndi mwana wa form 1 ende ndi zaka 17 tiye tipangeni zimenezo zobwa. Mene mundimene timakhaulisira anthu ngati amenewa munthu wokwatira koma amapanganso zibwezi
timatero ifeyo chifukwa munthu ngati ukupanga business ndi ukuphatikizanso azimayi ndi makhalidwe ena olakwika business simachedwa takukhaulisatu. WhatsApp imanyasa chifukwa cha zimenezi zimagrupu zambirimbiri. Grupu iliyonse ndikutuluka ine apa koma yokha ndi CI Funny Comedy and News tione text yakuti chani kuti muziwe kuti palaini amakukondani kapena amakudani na mizirani kukomoka muzamuone mkazi wanu ndi maneba zimene azapange. Anthu amaganiza bwanji koma aditu ndi dilu kunamiza kukomoka akhozopeza kuti anthu ena akubweresa kachani kuza kuona basi. Ndipange zimenezozo ndinamizira kukomoka bwanji. Kodi bambo mwapitanso kuti? Bambo ndi chani sopano? Tadzukani mwatani kodi? Neba aneba tabwera nimudzaona amunanga akukhala ngati akukomoka kuno. Chachitika ndi chaniso aneba? Ndangoona atagwa kaya kukomoka ndi chani kaya titani pamenepa? Zisavute tengani singano kapena waya tabaye kuphazi adzuka amenewa. Ayi sangadzuke ndakonzere chakudya bwanji mwina agwa ndi njala ndingaphike chani? Ayi no phikani ti koma musathire shuga muthiremo mchere ndi doti tiyamwetse. Tiye wa mchere ndi doti ndi ama bwanji? Amayi nkhani ndiyo kuti awawa adzuke chabwino tirekani madzi muketo awiri mpaka na keto izime yokha tiwathire kukhutu adzuka amenewa. Aneba muzikhala serious mwamva madzi otentha tiwapweteka ka. Okay chabwino zisavute phikani sima koma ikhale yopanda ndiwo ndipo muyike mu glycerin tiwadyetse adzuka amenewa. Aya Aneba ndimaganiza kuti ndiphike chips ndi chicken kapena mpunga wa beef kuti adye apeze mphamvu. Inu ngachibwane mukatero mawa dzako mukasoka nchifukwa chake ndanena kuti bwesani singano tiwabaye chiphazi chikwambiri adzuka amenewa. Aya Aneba mumatero kusilikali kwanuko kwanyi ndaphike mpunga wa sausage. Mayi ine tapita chifukwa phindu langa sindikuliona apa payi mungotsutsa zomwe ndikunena bwa. Ayi musapite chabwino mundithandize akadzuka ndikupasani 25,000 kwacha. Apo ndi bola. Okay dikira ndibweretse mankhwala odzutsira munthu wokomoka chonchi. Wait. Tengani Aneba mankhwalawo chonde mundithandize. Sunthana apa mayi tidzutse munthu.